Sebetulnya akhirat dan dunia itu sebetulnya sama, tidak ada bedanya. Satu kesatuan. Lek gampangannya, lek coro ilmu Jawa. Tanduran sampean biyen, sampean undur saiki. Mene jangan di akhirat tanduran saiki sampean jangan sampean undur di akhirat. Bahasane ngono. Jadi nggak ada antarane dunia ambil akhirat. Makanya sampean nggak usah arep-arep akhirat. Saiki iki ditoto dhisik. Saiki sampean iki genah apa ndak? Tenang apa ndak? Dan sampean saiki gak tenang, ya itu gak tenang. Iki. Mangkana hadhi a'ma bahwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Barang siapa di dunia ini sudah buta, maka di akhirat pun akan lebih buta. Wong gak niki mawon kula kali sampean urusan bener karo. Kadang-kadang sampean merasa kaya wong pinter diilingno ndak gelem. Nih. Itu berarti buta wisan. Pendapat konco gak gelem gawe. Ini termasuk buta mata hati. Jadi lek buta mata kepala sakit buta teken sakit ono sing nuntun, tapi lek buta mata hati tidak tahu itu kebenaran. Makanya teng mriku teng Quran mangkana hadhi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Fa innaha ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Buta bukan berarti buta matanya, akan tetapi buta mata hati yang terletak di dalam dada. Nggak ngerti kebenaran. Di kalau kali panjenengan perlune kumpul niku ngeten. Jadi yusyarul mar'u ma'aman ahabba. Jadi kalau sampean iki saiki kumpul karo wong sing soleh, meneh ya dikumpulno karo wong sing soleh. Lah ciri-ciri wong sing soleh niku ya napa? Ciri-cirine wong sing soleh. Kadang-kadang kalau kali sampean nggak aru di sebelah sampean ono wong sing jujur, ono wong sing temen, tapi gak ngerti. Jadi wong soleh niku wong sing iso ngedoi barang sing salah, itu wong soleh. Iya. Jadi wong sing iso ngedoi barang sing salah. Dia tidak pernah minta dunia dan tidak pernah minta akhirat. Hanya semata-mata mengabdi nang Allah. Makanya teng mergo syarful amal yang paling mulia itu gini ku kholisatan liwajhillah. Ikhlas karena Allah. Wala dunia. Tidak ada hubungan dunia, wala lil akhirah. Tidak ada hubungan urusan akhirat. Jadi maksudnya hanya semata-mata ai biridhoillah. Tentang meriku termasuk ad-dunya hijabun. Dunia itu termasuk hijab. Ad-dunya hijabun anil akhirah. Dunia itu hijab nang akhirat. Wal akhiratu hijabun an rabbid dunya. Dunia dan akhirat itu termasuk hijab nang pangeran. Karena dunia akhirat itu makhluk. Makanya kalau kalian sampean kudu hati-hati. Seandainya sampean iki diparani, bah Sunan Ngampel asli, tapi lewat kitab niki itu adalah iblis. Sekalipun dia itu membawa ayat-ayat kata Allah, membawa qala Allah Ta'ala, untuk penteko nang Ngampel. Takai ayat-ayat iki, takai sholawat iki. Dengan cahaya wajah yang bercahaya, ternyata itu hanya iblis begalan. Makanya Allah tahu, jangan kamu abaikan siapapun yang mendatangi kamu, hatta orang itu pakai dalil, pakai hujah, pakai baca sholawat, pakai dalil, pakai Al-Quran, jangan abaikan saja. Terkecuali nanti aku yang memanggil baru. Kalau makhluk yang memanggil, jangan.
utawa sampean dikongkon mrono utawa dhek mrene. Iki sampean nek mboten hati-hati, biasanya orang yang mujahadah selalu orang mendekatkan diri, biasanya dikono iku diparani. Iki lho wocon, aku Mbah Muut. Ya. Nah, sampean kepingin selamat, terkecuali dalam hati, di dalam qalbul mukmin baitullah, itulah rumah Allah nanti bicara di dalam hati. Maka zabal fuadu maroa, hati fuad tidak bisa dibohongi. Tapi lek ono wong teko ngaku Mbah Muut atau ngaku Ye Hamid sampai dikei amalan ini, abaikan saja. Kalau aku yang memanggil lain, kata Tuhan. Ya boleh memanggil pangeran, ya dengan hati yang tidak bersuara, yang tidak berhuruf. Makanya tetap pulau kali panjenengan tetap belajar. Ya itulah yang disebut baik bahasa umumnya Al-Quran, bukan mushaf. Kalau mushaf ini sudah pakai ibaroh, pakai bahasa Arab. Karena Rasulullah wong Arab dikai bahasa Arab. Nah cara dikai bahasa malaikat, ya gak mungkin, ya gak iso wong sampeyan itu malaikat. Jadi Quran karena nang kono iku sing nrimo kanjeng Nabi Arab dikai bahasa Arab. Tapi lek Quran sing sak temene yang tidak bersuara, yang tidak berhuruf, itulah yang disebut Al-Quran tanpa suara, yang tanpa huruf. Makanya teng mriku yang disebut mushaf adalah menggunakan tafsir. Tapi lek firman Allah tanpa tafsir, ya nggih, karena tafsirnya. Nih. Berikut. Nah, jadi memang kalem-kalem mawon memahami. Kadang-kadang gini lek mboten paham nggih, bingung aja nih. Pun cek manten mawon. Muga-muga walaupun dekedik, muga-muga manfaat datang kula kali panjenengan sedaya. Lan mugia tujuan kula kali panjenengan sedaya niki wonten majelis teng mriki pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kali ridho niku seneng. Lan mugia kula kali panjenengan sedaya pikantuk hidayah Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.